Zungzal a kan dawtu kan biakmi kan Pathian Bawipa tuchun chun i tlak kum thong hnih le kum 21 Bawipa ni khatnak chun ni tlak Bawipa nangmah kan i thangṭhatnak ah nangmah nih na kan telpi Bawipa tuzan tu caan theng te zong ah hin Bawipa nangmah thangṭhatnak caan ṭha kan hmuh ṭhan ca hin Bawipa na sinah kan i lawm tuk a thar na min kan in thangṭhat ko. Lianngan bikmi Pathian Bawipa atu lio ah vawlei cungah Bawipa kanmah US ram lawng si lo Bawipa vawlei cung pumpi ah 2020 chungah Bawipa zawtnak phun zakip le buaibainak phun zakip chungin Bawipa nangmah nih ECBC Khrihfabu Bawipa nangmah nih lam na kan hruai i corona pandemic thok in Bawipa nihin ni tiang ah hin Bawipa nangmah nih kan Khrihfabu chungin tlawttlau lo tein Bawipa nangmah nih lam na kan hruai. Lianngan bikmi Pathian mi hi bantuk harsatnak chung hmanh si ko selaw Bawipa nangmah nih thluachuah tampi na kan pek Bawipa. Kanmah le Bawipa kan si tawk cio in Bawipa nangmah nih rian na kan pek i kan Khrihfabu chungah Bawipa kanmah le kan tawk lo tiangpi hmanh in Bawipa nangmah nih rian ṭha na kan pek. Bawipa neihchiah chawva thluachuah na kan pek Bawipa. Tukum chungah Bawipa member chungin pumpak in si hna seh Bawipa, innchungkhur khar in si hna seh Bawipa, na thluachuah hi Bawipa dong loin kan dongmi kan hmuh tikah hin na sinah kan i lawm tuk. Lianngan bikmi Pathian, mi hi bantuk kum caan sihmanhsehlaw Bawipa, nangmah nih Bawipa tampi cu member chungah Bawipa inn ṭha lo ṭha zong Bawipa nangmah nih tampi na kan pek. Mi hi vialte kan hmuh tikah hin Bawipa harsatnak kum si ko hmanhsehlaw Bawipa na thluachuah hi Bawipa kan nih Khrihfabu hrang hin Bawipa a za hringhran ko. Na sinah kan i lawm tuk. Lianngan bikmi Pathian, a zawmi zong Bawipa tampi kan um ko. Sihmanhsehlaw Bawipa, mu cu chung cun nangmah nih lam na kan hruai. Atu ah Bawipa, pakhat hnu pakhat zong nangmah nih damnak tlamtling na kan pek. Atu ah a dam rih lomi kan member zong Bawipa, nangmah nih damnak tlamtling na pek hna lai ti kan zumh caah hin Bawipa, na sinah kan i lawm tuk, na min thangṭhat si ko seh. Lianngan bikmi Pathian, na sinah kan i lawm tuk Bawipa. A luan ciami 2020 chungah Bawipa, na fale rak kan zoh hmanh. Hruaitu hna zong hi Bawipa ahohmanh kan tlinnak um lo Bawipa, kan tlaknak um lo. Kan tuahsermi le kan ṭuanmi zong hi Bawipa a tling hrimhrim lai lo. Bawipa, kan palh sualmi le Bawipa, kan tuah sualmi um cun rak kan ngaithiam lo Bawipa. Kum 2021 kan kar hlannak chungah hin Bawipa, nangmah lei a kar kan hlannak ah hin Bawipa, ṭhawng chin cak chin nangmah nih lam rak kan hruai law. Member Bawipa, member kar kar kan hlanpi nak zong ah hin Bawipa, lianngan bikmi Pathian nangmah na thiang thlarau in Bawipa fim rak kan chim law. Lianngan bik Pathian na thiang thlarau in Bawipa nangmah nih mitvarnak kan pe law. Mu cu nangmah duh ning tein Khrihfabu hi a hruai khomi kan si khawh nak lai department pakhat cio ah Bawipa nangmah na thiang thlarau in rak kan cawlcangh pi ko tiah thar na sinah thla ka cam ṭhan. Lianngan bikmi Pathian nangmah nih tukhal na kan pekmi kan pastor te pahnih Bawipa na sinah kan lawm tuk, na min thangṭhat si ko seh. Atu caan ah Bawipa kan senior pastor nihin ni caan ah Bawipa kan hmuh lo tikah kan ngaih a chia, Bawipa kan hlam tuk. Lianngan bikmi Pathian si ko hmanh selaw Bawipa, member hna le Bawipa Laimi phunpi hna nih kan aunak aw cu Bawipa nangmah na kan ngaihpiak i kan pastor pa nunnak hi Bawipa nihin ni tiang na kan zuahpiak ca hin Pathian na sinah kan i lawm tuk, na min thangṭhat si ko seh. Bawipa nihin ni tiang a nunnak na zuahnak hi Bawipa a sullam um hrimhrim lai timi zong hi Bawipa zumhnak kan nei. Lianngan bikmi Pathian, kum 2021 chungah hin cun ECBC member sinah siseh Bawipa, a nupi le a fale sinah siseh Bawipa, dam lawm tein Bawipa a rak kir khawhnak lai Bawipa ka hin kei na salnu nih a hrangah thla ka cam ṭhan. Lianngan bikmi Pathian, mi a um lo karlak ah Bawipa sizung i a ih lio ko hin Bawipa, ka nunu he na nu te nu farual Bawipa nangmah nih mualpho na chia hna lo. Kan i lawm tuk, na min thangṭhat si ko seh. Bawipa, a tang rihmi caan chung zongah an nu farual in Bawipa nangmah nih lam hruai hna law mu tucun lianngan bikmi Pathian, zawtnak rai phun zakip in nangmah nih khamh hna law na thluachuah tu hin nitin nan nunnak ah hin Bawipa ṭha chin na rel khomi an si khawhnak lai nangmah tu nih Bawipa an in kilkil li in Bawipa nangmah nih umpi hna law na thiang thlarau Bawipa nangmah nih umpi ko hna tiah na sinah bawmh kan hal. Lianngan bikmi Pathian, mu cu lawng si lo Bawipa, ka hin assistant pastor te in chungkhur kha hrang zongah Bawipa na sinah thla ka cam. Lianngan bikmi Pathian, kum 2020 chungah Bawipa kan hruainak cungah kan lawm. A ra laimi kum chungah Bawipa nangmah nan in chungkhur khar zong na thluachuah he lam hruai ṭhan rih hna law Khrihfabu hrang ah hin Bawipa ṭhawng chin cak chin in Bawipa kar a hlang khomi an si. Nangmah ram kauhnak ca hin Bawipa nikhat hnu nikhat in Bawipa kum khat hnu kum khat in Bawipa ai pumpe chin kho lengmang mi innchungkhur khar an si khawhnak lai Bawipa nangmah nih na thiang thlarau in domhtlai ko hna. Lianngan bikmi Pathian, nangmah nih taksa damnak, thlarau damnak Bawipa na thluachuah he lam hruai ṭhan rih ko hna ti zongah an hrangah thla kan cam. Lianngan bikmi Pathian, kan Khrihfabu chungah Bawipa kum 2020 chungah Bawipa nangmah nih Bawipa member thar, nau thar tete zong Bawipa kut ke tlamtling, muisam Bawipa tlamtling. tein Bawipa nangmah nih member thar fale tete zong Bawipa thluachuahnak kan pekmi kan hmuh tikah hin na sinah kan i lawm tuk. Lianngan bikmi Pathian, tukum kar kan hlannak chung zongah nau pawimi kan nu le vialte zong Bawipa nangmah nih thluachuah ṭhan rih hna law member thar zong Bawipa nangmah nih rak kan pe ṭhan rih ko tiah Bawipa na sinah thla kan cam ṭhan. Lianngan bikmi Pathian, Bawipa kum 2020 chungah Bawipa kan Khrihfabu nih Bawipa missionary kan thlahmi hna zong lianngan bikmi Pathian pandemic ruangah Bawipa kan tlolhmi thil zong tampi um ko lai. Si ko hmanh nangmah nih mualpho in na kan chiah lo caah na sinah kan lawm tuk. Bawipa tukum 2021 chung zong ah hin Bawipa Khrihfabu nih nikum nakin Bawipa ṭhawng chin in Bawipa karhlang khomi kan si i nangmah ram kauhnak ca hin Bawipa lianngan bikmi Pathian thuk chin kau chin zong in kar a hlang kho i rian ṭuan ṭhan khomi zong Bawipa nangmah nih rak kan siter ṭhan rih ko. Lianngan bikmi Pathian na sinah kan lawm tuk Bawipa. Kum 2021 chung Bawipa Khrihfabu nih kar kan hlannak ah hin nangmah nih Bawipa na thluachuah he lam rak kan hruai ṭhan rih law lianngan bikmi Pathian harsatnak phun zakip kan ton zongah Bawipa a pah khomi Khrihfabu kan si i lianngan bikmi Pathian zumhnak a pakhat Bawipa atu bantuk tein Bawipa hmailei zongah lungrual tein Bawipa lianngan mi kar hlang ṭi khomi kan si i nangmah duhnak hi Bawipa a hmu khomi kan si i lianngan bikmi Pathian mihi na biakinn hi Bawipa a sunhlawih chin kho lengmang mi le khat chin lengmang in Bawipa ai pum khomi zong kan si khawh ṭhan nak lai nangmah kut chungah kan ap. Lianngan bikmi Pathian USA rampi hi Bawipa nangmah nih thlaw na chuah. Lianngan bikmi Pathian aw ka pa kum thong mi hi kum Bawipa a luan ciami kum ah hin Bawipa zawtnak nih a kan den si ko cozah hi Bawipa nangmah nih na dirkamh i mualpho in na chia lo. Bawipa 21 chung zong ah hin Bawipa cozah hi Bawipa nangmah nih ṭhawng chin cak chin in Bawipa nangmah nih kar hlanpi rih ko. Vawleipi nih hin Bawipa zohchunhmi ram a si peng rih i Bawipa lianngan bikmi Pathian mutucun harsa mi hna le Bawipa santlai lomi hna a kan zohkhenh kho pengtu ram zong a si khawh ṭhan nak lai zong Bawipa nangmah nih kar hlanpi ṭhan rih ko ti zong ah Bawipa na sinah thla kan cam. Tuzan caan ah Bawipa ka hin kan i pumhnak a hram thawk in nangmah na lam na kan hruai bantukin Bawipa ka hin thawngṭha bia a kan chimtu ding na fapa hmurka zong hi Bawipa nangmah nih hmang ṭhan rih law ka a chuakmi si hna usih Bawipa online a kan hrawm min si hna seh Bawipa kan Khrihfabu hrangah Bawipa nangmah nih a tak in Bawipa a nungmi thawngṭha Bawipa nangmah nih rak kan hman piak ṭhan rih ko. A tang rihmi kan caan zong Bawipa nangmah kut chungah kan ap ṭhan rih, nangmah nih rak kan telpi ṭhan rih ko. Kei na salnu nih Bawipa tuzan ah ka aumi hi pakhat a tling hrimhrim lai lo. Si ko hmanhsehlaw Pathian aw ka pa kan duhnak a theitu Pathian kan Khrihfabu hrangah Bawipa a ṭha cem le Bawipa nangmah nih a herh na tining in Bawipa thlaw rak kan chuah piak ko tiah hi bia vialte hi Bawipa na fapa Jesuh min pakhat lawng bochan in na sinah lunglawm in thla ka cam ka biakmi ka Pathian. Caanṭha kan petu kan Pathian hmasa bik ah min thiang thangṭhat si ko seh. Tuchun zanlei kan i pumh kha kan lawi tlai ngai hna i van i khirhkhon nolh ṭhan ding kha a har ngai. Minung tampi biakinn te phan in nan van i khirh ṭhan caah khan ka han thawngṭha chimtu dirhmun in pumpak cio nan cungah lunglawmhnak chim cawk lo ka nei ti te zong kha van chim ta dak ka duhmi si. Tuzaan ah hika biakinn ah hong i Pathian a thangṭhat ṭhantu nan dihlak cungah siseh, online in ai hrawmmi nan dihlak cungah Bawipa nih thluachuah in pe cio ko hna seh. Christmas velvang in tu kum thar velvang tuzaan a donghnak zan tiang program a tam ngai caah kan chat chairman kha thawngthanh ah program kip te dir kha amah zong re thei thil thar van chim awk um tuk lem lo ahcun ti tuzaan zong kha van dir ti lo in hong um i a dan tlangpi in Christmas velvang thok in thoknak khan atu kum thar velvang caan kan neihmi vialte program kan neihmi vialte chungah caan a kan hmanpiaktu nan dihlak cungah hika hin lunglawmhnak chim cawk lo kan nei ti kha van chim ta ka duh. Tuchun tuzaan tiang a donghnak tiang caan a kan tlaihpiaktu vialte mipi nan dihlak nan cung a lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Nan dihlak tu Bawipa nih thluachuah in pe cio ko hna seh ti kha van chim ta ka duhmi si. Tu kan van luh lai te ah khan kan senior pastor nupi he kan van i chawn ta i tenh awk a ṭhat ahcun mipi sin zongah biakinn ka mui kai langh khawh lonak he pehtlai te zong in rak ka tenh piak te law ti caah khan ka hnih khat te a kong zong van tenh ta kan duh. An pa pastor dam lonak he pehtlai in anmah nu farual te lawng inn chung an um tikah kam khat lei in an pa dam lo lio si. Anmah nu farual cungah pakhat khat nih zawtnak zong kan i lak ṭhan sual lai ti kha anmah zong an thin a phang ngaingai. A bik in amah a dam lo sual ahcun an fale khi an lungfim ngaingai rih lo hrawnghrang an si. A milu tein an tam pah tikah a zei si zong Khrihfabu tu nih kan ruat thiam hram ko hna seh. Mipi sinah cun lut chuak lo deuh i kan um ah ṭha ko lai kan ti caah Christmas ni he kum thar ni he nan sinah ka rak chuah khawh lo caah khan kan ruat thiam hram ko u ti te kha tunai te ah khan a van ka chawnh ta mi si i cu te zong cu van chim ta kan duh mi si. Kan pastor zong a ṭhangcho lei kam deuh lengmang tete in thawngpang kan theih ko. Atu kan i chawnh zong ah khan a zeimawzat an chekmi he pehtlai in doctor pakhat he kan i chawn cang i update cu tlawmpal ah ka tuah nain amah a cuap a chektu doctor taktak doctor pi kha thaizing ah hin update ai tuah ding kan si caah mah cu te tu cu van hngak u law mah cu update thawng ka van lak khawh tu in Khrihfabu pi sinah update kan tuah ṭhan te lai ti kha a van ka chimhmi si. Thaizing ah thawng pakhat khat thawng thar cu update tuah khawh dingmi um te hmanh maw ti kha ruahchannak zong ka nei i update kan i tuah tikah a chia lei si loin a ṭha lei lengmang update kan i tuah khawhnak ding ca tu ah pumpak cio thlacam ko ruh i. Bawipa tu nih damnak pe hram ko seh ti kha biahmaiṭhi te a van chim ta dak ka duhmi si. Christmas kum thar velvang hi caan sunglawi ngaingai a si i kannih Khrihfabu hna cu bu lian pah nawn kan si cang tikah caan tin hi a fawi bakmi si lo. Caan thiahtu upa hna nih vo nganpi nan van ka pek ve i hi bantuk velvang ah thawngṭha chim caan ka hmuh ve caah khan caan a ka petu upa te nan cungah khan lunglawmhnak chim cawk lo ka nei ti kha van chim ta ka duhmi si. Thawngṭha chim a thiam tuk ve lem lomi pawl kan caah cun a dongh zan hrawnghrang caan tin khi thin rak i domh chung ca sau bak kan chim hnga ding kan i timhmi kha rak cem pah rak com pah thulh thalh lengmang si i kai timh ciami in ka chim kan ahcun chim lo te kum te ko la ti tluk khin ka lungre che thei. Zeimawzat tete cu com pah lengmang si i a bik in Christmas velvang si ahcun Christmas thawngṭha kha chim cio si tikah hawi hnu deuh caan tingmi ca cun chim awk neih ti lo fawi te. Kum thar ah si le Christmas thawngṭha cu special kai tim ve le kum thar zan kum thar zan si le chim awk ṭha ve ti lo i kum thar kong he pehtlai in i tim nolh ko ne ning ka ti le kai tim ve le. Sermon pakhat cu ka timh ko. A dongh zan ka si tikah khan an compa thulh le Thindom chung cu sau a sau ngai tu cun satlung i zeimaw zat van ka champiak le bang ah ka met len lak zoh ṭung lo le ve ka lungre cu thei ngai sinain Pathian nih a ka pek ve mi thawngṭha te kha tuzan zong ka chim ko lai i kan hnung kum thar lai zan caan ka tlaih i Baibal ca ka relmi cacang te kha si makha te kha tuzan zong ka rel ṭhan dingmi si tuchun ah assistant pastor nih Baibal cacang ai thimmi a pahnihnak kha si ṭhiamṭhiam. Tuzan kan ca tlaitu nih a kan relpiakmi kha si. Kum thar vel vang ahcun Laitlang in ramdang a khoika paoh ah rel lengmangmi Baibal cacang si caah khan makhate kha tuzan zong kai chirhchan si lai ti kha van chim ta ka duh. A tawinak khawh chung deuh tein caan lak kai zuam lai online si caah thawngṭha chim han ka duh fak ngai tawn le a si khawh chung tawi deuh tein chim khawh kai zuam lai i Baibal ca kan rel lai. Kan caan tlai nih a rel ciami kha ka van rel ṭhan ko lai. Korin kuat hnihnak dal nga caang 17 le caang 18 kha si. Mi zeihmanh hi Khrih he an i pehtlaih tikah cun mithar a si. A nunning hlun kha a lo cang, nunning thar kha aa thawk cang. Hi thil vialte a tuahtu cu Pathian a si i Pathian nih cun Khrih thawngin kannih a ral a simi cu a hawi ah a kan thlen i midang zong a hawi i ser ve awk rian cu a kan pek. Hika ah hin biafang pahnih te ka lak lai i mithar a timi te hi mi zeihmanh Khrih he an i pehtlaih tikah cun mithar a si. Kan pale thawngṭha chimtu nih hi Baibal cacang te an chim paoh ah Lai nak hin Mirang kan duh deuh, Mirang nih hin a khen deuh an ti tawnmi Baibal cacang te si. Mi zeihmanh Khrih he an i pehtlaih tikah cun tiah Lai nih a ṭialmi hi Mirang ahcun whoever is in Christ a ti caah Khrih chung i a um ahcun ti kha a khen deuh an ti tawnmi te si. Khrih he an i pehtlaih tikah cun mithar a si a timi zong hi Mirang nih cun new creation a ti i ser tharmi tiin a ti caah mithar le ser tharmi te khi tlawmpal sullam an danter tawn. Sinain a chim duhnak tu in kan lak ko lai kan Lai Baibal biafang ning tein kan kal ko lai. Mi zeihmanh Khrih he an i pehtlaih tikah cun mithar a si a ti i mithar timi te hi lak ka duhmi si. A tangah hiti a kan thleng kan nun a kan thlengtu Pathian a sinak te kha a van char ka van char duhmi si i thlen a timi te khi tuzan ah hin kan target si te seh ti ka duhmi si. A van i keih tuk lo nain a par ka hlum khawh si ahcun kan par hlumnak ah Paul nih Galati khua i Khrihfabu sin i ca cakuat a ṭialmi chung ta kan par hlumnak ding ca hi si te seh law tiah kai thimmi te Galati dal linak si Galati dal linak caang ruk le caang sarih kha si lai. Pathian fa nan si caah khan Pathian nih a Fapa Thlarau cu nan lung chungah a run thlah i cu Thlarau nih cun ka Pa, ka Pa tiin a au. Cucaah sal nan si ti lo, fa nan si cang. Cun Pathian fa nan si cang caah Pathian thawngin rocotu zong nan si. Ka hin Pathian fa nan si cang. Pathian fa nan si caah Pathian nih a Fapa Thlarau kha nan lung chungah a run thlah i cu Thlarau nih cun ka Pa, ka Pa tiah a au a ti. Fa nan si cang caah Pathian thawngin rocotu zong nan si. Hika hi kan donghnak, kan par hlumnak va si te seh law ti khi van lak ka duhmi si. Tawi tein thla kan cam ta lai. Kan biakmi Pathian Bawipa lam na kan hruai, na kan kilven, na kan zohkhenh i tuzan 2021 a ni khatnak zan caan zong sunglawi tein nangmah thangṭhatnak in caan na kan hmanter khawh ṭhan caah lunglawmhnak kan chim na min kan in thangṭhat. Tuzan ah Bawipa na Cathiang ah minung kan nunnak i thlen a hauh tuknak Paul hmangin Korin khua i a rak ummi Khrihfabu sinah bia na rak chimmi kha tuzan ah hin ECBC Khrihfabu nih i ruah ṭhan dingin timhtuahnak kan nei. Thawngṭha a ka petu nangmah na si. A chimtu dingmi hi san a tlai lo tukmi misual ka si, ka hmur ka pa ka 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 hmang law a ngaitu vialte a chimtu kan dihlak nunnak ah thazaang thar kan laknak a can khawhnak ding caah thluachuah za he kan umpi ko sawh tiah na Fapa Jesuh Khrih min in thla kan cam kan Pathian. Amen. Kum hlun le kum thar ai thlen paoh ahcun nun thlennak kong hi tlangtar in thawngṭha chim cio si i tuzan zongah hin Paul biafang hmang in cun nun hlun in nun thar i thlennak timi tlangtar in thawngṭha kan i hrawm hna lai ti kha kai timhmi si. Thlennak timi hi si khawh chungin Paul nih a chimmi biafang hmang hin tuzan ah Baibal nih a chim duh takmi Paul nih a cawnpiak hna ah hin a chim duh taktakmi khi zeiset khi dah a si. Khrih he i pehtlaih ahcun mithar a si cang a timi khi zeiset khi dah a si i cu thlennak cu zeicahdah kan caah a herh? Cu thlennak nih cun kan caah zeidah a chuahpi lai ti kha a tawifiannak te khin tuzan hi i ruah hna seh ti ka van i timhmi si. Ka chim hmasa bangin a dongh zan si caah duh ning in chim zong kan chim kho lo men lai. Asinain peihbuan peihbuan an ser tikah ṭhawngṭhawng zong an chuak an chuak ko na a donghnak cem a tangmi khi buancotu si tawn le a dongh zan bak si caah keimah hi buancotu ding ka si. Lawmh zong kai lawm taktak. Tuzan ah kan i ruah dingmi hi kan dihlak in felfai tein Pathian bia ngaih khawh kan i zuam hna lai i kan dihlak thazaang kan laknak ah cang hram ko seh ti kha ka thlacamnak ka saduhthah zong si ti kha van chim ta ka duh. Hika ah hin kan tlangtar thlennak ti a si i thlennak timi biafang kan van hmuh bak ah khin chim hau loin thil pakhat a chuak colhmi um. Cucu zeidah a si ti ahcun thlen dingmi a um ti cu chim hau loin hei ruah khawh a si. Fum nawn tein chim kai zuam ṭhan lai mu, kan ruat hna lai. Thlennak timi biafang a um ahcun thlen dingmi cu a um bak ti kha kan ruah bak dingmi a fiang bak ciami si. Paul nih nunning hlun in nunning thar ah thlennak timi kong a chim tikah cu ai thlengmi cu mithar a si a ti i mah hi kong hi Paul thawngṭha hi zoh tikah mah hi thlennak a timi hi zei kong dah mi zei kong dah chim a duhmi si hnga ti kha a, a cakuat rel tikah khin Korin kuat hnihnak cakuat a ṭial i a biahmaiṭhi te khi nan rel a si ahcun Korin khua i a ummi Khrihfabu le Paul karlak ah hin i hmuhthiam lonak fakpi a rak chuak. Heh tiah Paul hi a thang an chiat i an rak soisel. Cuti i Khrihfabu le amah karlak ah i hmuhthiam lonak, rem lonak fakpi a rak chuah an soisel cingling lio ah hin hi cakuat hi a rak ṭialmi a si ti kha a biahmaiṭhi ah khin kan hmuhmi a si. A chung bia, a bia hman ning le i rem ṭhannak ding kong bia a chimmi zoh tikah khin keimah timi biafang cu pakhat hmanh a hmang lo. Ngaihchiatnak a chuahtertu pa nih ngaihchiatnak nan sin i a chuahter tikah ti pawl khin bia a hman i mipi kong khi chimmi a lo. Asinain a bia umtuning zoh tikah khin amah nun a rak i thlennak chirhchan in Korin khua i ummi Khrihfabu kha nun thlennak kong le i ngaihthiamnak i rem ṭhannak kong a cawnpiakmi hna a si ko ti khi fiang ngai te khin a caṭialmi a cakuat zoh ah khin hmuh khawh a si. Zeitindah a ti ti ahcun biafang a hmanmi ah khin ahohmanh khi minung rel in kan tah hna awk a si lonak te khi a chim. Mi zeihmanh khi minung rel in kan tah ti hna lo, minung tahnak in kan tah ti hna lo, a ti. Voikhat cu Khrih hmanh khi minung rel tahnak in kan rak tah, asinain atu ahcun kan tah ti lo, a ti. Mah cu khawh bak te ah a tang te ah atu i kan relmi Baibal cacang khi a hongmi si. Mi zeihmanh khi Khrih he an i pehtlaih tikah cun mithar a si cang. A nunning hlun kha a lo cang, nunning thar kha ai thok cang tiah macu tang te ah a van ṭialmi khi a si. Khi tikah khin a biafang hmanmi le a cakuat zoh tikah khin amah nun a rak i thlen i a nun hlun in nunnak thar ai thlennak chirhchan in cawnpiaknak ah a van hmanmi cakuat a si ko rua ti kha biahmaiṭhi ah khin van chim ta ka duhmi si. Ka chim khawh ahcun a puanh pathum in tuzan hi chim ka duh. A pakhatnak cu kum hlun in kum thar kan i thlen kan phak i kum hlun le kum thar ai thlen paoh ahhin Khrihfami ti ko usih kan Khrihfabu in kan hei ti hnga maw? Pumpak in kan ti lai maw? Kum hlun kum thar ai thlen paoh ah kan tuah tawl zungzalmi thlen kan i timh ning khi a ponh pakhatnak ah chim ka duh. A pahnihnak ah atu i cacang kan relmi Paul nih thlennak a timi setset khi zeidah a si ti khi ka fianter khawh cun fiang te sehlaw ti ka duh. A pathumnak ah cu thlennak nih cun nang le kei kan caah khin zei khi dah a va chuahpi dingmi a va si ti khin tuzan khi step pathum khin kal kho sih law ti kha ka duhmi si. A pakhatnak ah mi tampi nih kum hlun in kum thar kan luh i kum a van i thlen bak i thlennak kan tuah tawn ning khi tampi chim hau loin kan tuah tawn pengmi si ko caah kan theih dihmi si ko. A tawinak tete in ka van char lai i kum hlun in kum thar i kan van luh lai ah khin zeitik hmanh ah kum hlun khi philh awk a ṭha lo. Kum thar kan lut ding si caah kum hlun hneh hnu kan i her i kan cuan ta zungzal. Kum hlun chung i thil ṭhalo kan tuahmi vialte, kan nun ai dawh lomi vialte kha biatak tein Pathian sinah thlacam in ngaihthiam kan hal. Kum hlun kum thar ai thlen zan ah. Kum thar caah thluachuah za kan ham i kan nun kan pum kan i ap i biatak tein Pathian sinah sehchih in nun ding kha kum thar chungah nunning thar in nun ding kan i tim. Cucu a dan tlangpi in kan i thlen ning a puanh khi a si tawn. Tukum hi zawtnak ruangah Khrihfabu ning pi in kum thar kan hngak kho lo i kum dang ning kan chim si ahcun kum thar lai zan ah khin Khrihfabu program in kum thar kan hngak i zan 12 tiang kan ṭhu tawn. Zan 12 a hong tlin tikah pastor te hruainak in pumh apnak program kan tuah zungzal tawnmi si. Khi program kan tuah ning khi ka cuan tawn keimah cun kai lunghmuih tuk lem lo. Le khi ti ti tikah khan assistant pastor hna um tikah khan pastor lei khi ka van chim duh deuhnak le ka khei nam hnulnak si loin ka, ka chim duhnak ti khi ngaihpiak zia ka thiam u law. Mah khi zan 12 i pum apnak program kan tuah ning khi ka zoh tikah khin kan i cawnpiak ning le biafang kan hman ning le thlacamnak i kan luh ning khi keimah pumpak caah cun kai lunghmuih tuk lo. A luan ciami kan nun ah thil sual kan tuahmi vialte ngaihthiam hal a ṭha tuk ko, a ṭha tuk. Asinain kum thar chung i kan hei luhnak ding caah nunning thar, ziaza thar he luh ding kan i cawnpiak tikah khin thil chia kha a hrial i hrial i thil ṭha kha he tiah tuah ding in kan i cawnpiak i cu tining cun kum thar chungah lut ding khin kan i cawnpiak i pum apnak program kan tuah zongah cu ning cun a chungah kan lut i kan dihlak thla kan cam. Ai dawh tukmi a lo ko. A ṭhat zong ṭha ko. Mah khi ah khan thla kan cam i pum apnak kan tuah zan 12 thla kan cam ah khan mi cheu cu mitthli rawlret he thla kan cam tawn. Keimah zong ka ṭap ve lengmang. Kan mitthli he thla kan cam. Asinain khika zawn ah khin a biapi cem taktakmi cu kan kheng rua lo tiin ka ruah tawn. Khi zan thla kan cam i mi tampi kan ṭahmi khi lungthin kehkuai nun in a ṭapmi kan si lo tiin ka ruah. Mah khi zan kan ṭahmi khi emotional si. Thinlung lungzurnak in kan nunnak khi i zoh in ngaihchiatnak lungzurnak in Mirang nih cun emotion an ti le kan lung a hno, kan lungzurnak kan ṭahmi a si. A tam u cu tiin ka ruah. Kan mitthli cu a tla ko. Kan i biatak fawi te hmanh ah kan thlacam a dong tawn lo. Mah khi zan bak ah khan kei cu nun kehkuai nak nun khi nei kho usih law mah cu tu cu nun a thlengtu ding si hnga. Emotional i ṭahnak nih nun a thleng lo ti te khi a puanh te khi van char ka duhmi taktak cu si. Thlacamnak program kan nei pum apnak kan tuah le a van dih bak khin kan mino nih an kan hruai tawn i kum thar ca Bible cacang zuhnak an kan tuahpi. Mah khi ko khi kan i lunghmuih tawn tuk tawn tu, tu kum tu ahcun chun ah an kan tuahpi i ka Bible cacang zuhmi zong ṭha tak amah cacang zawn te ah kai tenh ve le kum dang zong ah zan 12 ah kum thar kan luh bak ah mino nih an van kan tuahpi i Caan pek tein Bible cacang ṭha ṭha an kawl le a ṭha lomi an ṭial lo, a ṭhami viar an thim. Mah kha kha kan zuh i kum khat chung ka thluachuah hmuhnak lam ti bantuk, kum khat chung kai zohchih dingmi ti bantuk phun in kha Bible cacang te kan zuhmi kha fakpi in zohchih le nunpi kan i tim. A ṭha maw ti cu a ṭha ko cu, a ṭha ko. Mah kha Baibal cacang te kha kan i lunghmui tuk kan lawi i kan Baibal cakar te kan ten i atu le ti kum khat chung khan voi tam lak khi te khi kan rel. Caan tlawmpal a kal i mi zeimaw le bang nih cun khi Baibal cacang kan zuhmi te le kan nun keih ko an tette khannak i a hmangmi zong kan um tawn. I kum hlun in kum thar kan luhnak ah kan cawlcangh ning tete kha van chim ka duhmi cu an si le te. Tete khan Khrihfabu program kan kalnak ah khin kan tuah tawnmi te si. A phunphun hin pumpak in innchungkhar in timhtuahnak kha kan nei tawn i ka ngakchiat deuh lio tlangval no ka si lio ah Baptist biakinn pi a thlang te ah hin kan um i Tlangval note ka si lio ah zan khat cu kum thar lai zan cu si i tlai ngai tiang kan vak, tlai hnu kan lawi kan it. Kan i hngilh saling ah zan 12 ah kan inn chak Baptist biakinn pi darkhing ngong tum tlawmpal kan um ah ngong thih dar bak an van tum le kan lau tuk ning kum thar hngah zan ah Kan tho dih. Kan innpa pawl kha inntual ah an chuak i ahodah thi hodah thi tiah an au len. An aw kan van ngaih cu darkhing tumtu pa nih kum hlun a thi cang ee a van au kan lau dih. A cu me mon ti le ka rak ka thei bal lo ma kha dia darkhing an tum kha mah kha kum kha zeitin dak mino nih an rak kan hruai i program an rak tu an rak tuah le Zan 12 bak ah kum hlun thih dar an tum vuai mai cu khuapi ten kan lau dih le cu hnu an tum nolh zong khai thei lem lo kha kum kha zeitin dak a si upa zong nih an sik hna an tuah ti hlah um hi thil ṭhalo si an ti hna zong si men lai an tuah nolh zong ka thei ti lo kan it nolh le hngilh awk zong ṭha ti lo kan riau viar le Mah cu zan ah cun 12 le tlawmpal kan u upa cem hi a tho le tikik in pokhlet ah ai khol ai kholh le thil ai thleng ai thleng le thla cam cam hi kum thar tuahnak inn ah kal ko. Anih kha kum thar don ai timh ve ning kha makha kha a rak si peng. Cu hnu zong ah a tuah lengmang mi si. Zan 12 bak ah a tho le tikik bak ai kholh ai kholh le thil te ai hruk ai hruk le kum thar tuahnak in a choi le a thaizing a hmai hei panh ve tuk ning hirha kok Nuam taktak in kum thar dong ve. Khakha nih ai timh tuah ning si i midang zong kha ti zan 12 ah i kholh i kum thar don a hmangmi khi an um len. A cheu nih ihnak te zong van thawh ta i thlacamnak in a phunphun tein kan i tim tu i kum thar khi zan 12 hrawng kan don ning khi phunphun um ve cio. Mi cheukhat nih kanmah chung zong voikhat kan rak hmang khen ṭi kan um lio ah khan kan rak tuah ve le mi cheukhat nih kan i timh ning ahcun catlap cungah number 1 2 3 ṭial bakin 2021 ahcun kuak ka zu ti la lo ti bantuk, lih ka chim ti la lo, ka tuah ti la lo, cu ka tuah ti la lo ti kha number kan pek le zeimawzat mi cungah thil ṭha tuah kai zuam lai, biadawh chim kai zuam lai, pekchanhnak lei ah ka cak deuh lai ti bantuk thil ṭha tuah ding kha zeimawzat kan ṭial le catlap pakhat khat bakin ihnak kam ah vam ah kan tar i khati khan kum thar kan dong i kum thar chungah cu nun he cun kal ding khi ai tim tuahmi family tampi kan um ṭheo. Pumpak zong kan um tawn. Asiah kum thar kan don ning, thlen kan i timh ning, kan nun thlen kan i timh ning kha pawl vialte chim cawk ding si lo, tampi um ko. Khanak tam kha nan van ruah khawh lai. Cu thil vialte cu an ṭha maw? Ṭha bak. A sualnak um maw? Um bak hlah. An ṭha dih. A tuah belte an har, a zulh an har. Tuah khawh le zulh khawh cu an ṭha dih ko. Kan tuah kho maw? Kan tuah khawhmi zeimawzat, tuah khawh lomi zeimawzat. Aho nih fialmi a si lo caah dantattu zong kan nei ve lo. Aho nih va sik le va caak zong um lo i kan i thleng maw ti tikah le kan i thleng liam lo. Phone in a kum vui kum thar zan hong chuak le nikum i kan tuah ning ṭhing te peng. Pastor te hruainak in kum thar kan dong, pum ap thlacamnak kan tuah, kan i timh ning, kan sining ṭhing te peng kum thar a chuak le kha peng kha Khrihfa mi mi tampi nih kan kalmi program a si. Cucu tukum zongah kan tuahmi ṭhiamṭhiam si ko. Cucu mi tampi nih kum thar kan don ning, kan nun, nunzia dawh loin nunzia ṭha ah kalnak ding caah program kan i suai i kum thar kan luhnak caan tampi kan kalpimi mah cucu a si ko rua ti kha tuzan ah khan van chim ta ka duhmi si. A pahnihnak kan kal lai. Paul nih Korin khua i a ummi Khrihfabu hna sinah mi zeihmanh hi Khrih he an i pehtlaih tikah cun mithar a si a ti hna. A nunning hlun kha a lo i nunning thar ai thawk cang tiah a cawnpiakmi hna nun thlen khi atu a cung deuh i ka chimmi pawl he khan ai khat naisai lo. Pakhat hmanh ai pehtlaimi an si lo ti awk tluk in ai dangmi an si. A cung i kan chimmi vialte kha zeidah a si ti ahcun kha pawl kha cu a hrial i hrial, a sum i i sum, thil ṭha kha a tuah in a tuah kha a zuam in i zuam. Cu bantukin a kalmi nun a si. Cucucu nun thlen si loin nun remh a si tiin tuzaan han fianter ka duh. Cu hlan vialte mi tampi nih kan kalpimi nun thlen khi nun thlen si loin nun remh a si. Nun remh cu zei he dah tahchunh ka duh ti ahcun nu pawl hei la hna selaw nu pawl nih an i ṭamh bantuk khi si. An i dawh lonak cu amah a ning tein a um ko. Sinain makeup an i tuah le an arsik vialte makeup nih a khuh dih. An hmape a khuh dih. An i dawh lonak tete kha color dawh tete in makeup an i tuah an i tuah ahcun mui dawh tein lo. Mah cucu a mui ai thlen a si lo. A mui ai remh a si. Ai ṭamh a si. A ṭamh i ṭamhmi, a remh i remhmi nun cu caan sau a nguh lo caah zingka thawh chiar te i ṭamh peng hau. Khrihfa kan nunnak zongah a thlen i thlennak nun kan neih lo i a ṭamh i ṭamh, a sum i sum, a hrial i hrial i timh cu ai thlen taktak lai lo caah kan tuah peng a hau lai. Mah cucu Paul nih Korin khuami hna a cawnpiak hna tikah khin Khrih he an i pehtlaih tikah cun mithar a si a timi khi a nun ai remh a si lo, a nun ai thlennak khi cawnpiak a duhmi hna si ti kha hika ah han van chim ta ka duh. Paul nih a chim duhmi khi zeitindah ai thok timi te khi sullam a nei ngai ah ka ruah. Nun thlen kan ti tikah hin kha tuzan ah kan dihlak tein kan nun kan i thlennak ding caah thlacam si in ti hna nung la tuan thlacam si kan i thleng lo men lai. Kan dihlak pi pumh apnak thlacamnak hin kan nun hi kan i thleng lo men lai. Hika ah Paul nih nun thlen a timi khi zeitindah ai thok timi khi a hmasa tuanbia khi hei cuanh ṭhan a hau. Mah hika i nun thlen a timi khi lenglei in hiti i thlennak, mah nih i zuamnak, ngolnak le i zuamnak in ai thlengmi nun si loin Khrih dawtnak theihnak in chunglei in ai thokmi nun thlennak a si. Chunglei nun ah ai thok ai thleng i lenglei tiang sining dihlak a hmet in ai thok i sining dihlak pi nunning hlun vialte thlen in nunning thar ai thlengmi nun. Mirang nih cun complete transformation of life an ti le nunning kha a ningpi transform ai tuah ṭhanmi, ai thleng dih cikcekmi mah cu nun cu Paul nih a chim duhmi si i cucu Khrih dawtnak nih minung kan nun chunglei in a thlen i lenglei tiang sining dihlak a thlenmi nun khi a cawnpiak duhmi hna a si ti kha van fianter ta ka duh. Google ah transformation of life timi kha tlawmpal ka van zoh i atu nan phone zong khan Google ah khan van hmet u law transformation of life timi van ṭial u law pelep hmanthlak a cuang colh lai. Pelep te khi pelep ṭial te ai dawhmi te khi makhi an nun ai thlennak transform ai tuahnak hmanthlak khi bianabia ah Mirang nih tam tuk in an lak ve mi si makhi te khi tuzan zong ah hin Paul nih nun thlennak kong a cawnpiakmi hna ah bianabia ah khi van lak ka duh. Pelep ṭial te a zuangmi te khi zeitindah a life khi transformation ai tuah ve timi te khi Google ah ummi si ko i mah khi pelep a ṭial te van a zuangmi te nih khin thinghnah ah a ti a tit. Thinghnah te a ti tit i cu a ti te cu caan zeimawzat a um tikah a van keuh i rungrul ṭial te chuak. Cangong bantuk tete rungrul ṭialmi te ah khin ai thleng. Cu rungrul ṭial te cu thinghnah cung te ah a nungmi si. Thinghnah cung te a um i a eimi cu thingdong zim, thinghnah no tete khi a ei i a ummi si. Caan zeimaw can kha rungrul te cun a nung i a hong upa i a caan a za a ti tikah cu rungrul te cu a kal i thingnge ah thingnge te ah khin a baw la tein thingnge te ah khin a sih i amah khi tanglei ah ai thlai i dur pum te kan ti hnga maw a pummi te pu a zuami nih khin cun pu ka ti ahcun nan van theih colh ko lai a baw te a zelhmi a pummi te khi a chungkuami te khi khi rungrul nih a serser i a chungah amah khi um makha baw te khan thingnge te ai thlai i caan zeimaw can khika khan ai thlai ai thlai lio ah hin rungrul si ko cu chungah umnak chungah cun complete transformation of life kha ai tuahmi si. Mah khi chung bak ah khin rungrul cangong bantuk te cu a um ko i a cang a cang i a hnu ah a thlan cor a kian cor i mah kha a bawm te kha a kek i leng ah a hong chuah tikah cun a thla i samh le van ah a zuang ṭhanmi si palep ah ai cang. Mah khi palep khi a nunnak khi transformation ai tuah ning te khin si. Paul nih mi zeihmanh Khrih he ai pehtlaih tikah cun mithar a si a timi khi kha bantukin complete transformation ai tuahmi life khi a si. Nunning khi chunglei bang Khrih dawtnak nih a thlen i sining dihlak ai thlengmi nunnak khi Paul nih a chim duhmi a si ti kha pelep te nun khin van chim ka duh. congong tein rungrul te a um lio bantuk khi kan si. Cu nun cun complete transformation kan nunnak ai tuah ahcun palep bantuk thla in a zuang ṭhan ding kan si. Rungrul nih eimi cu thinghnah te si, a umnak thinghnah a si. Palep nih a umnak cu van ah a zuang cang, a din eimi ai dang. Rungrul te nih khin palep si duh ah khan thinghnah kha ei loin hrial sehlaw a thi ko lai. A nunning kha rungrul sining in rungrul nunnak khi a remh in i remh i palep bantuk um khin i zuam sehlaw a ngah lo. Zeicahtiah rungrul a si. Mah kha rungrul a si lio kha nunning hlun cu si. Cu nunning hlun in a sining ai thlen dih tikah thla in a zuang i pelep ah a cang. Pelep a si hnu ahcun a sining dihlak ai thlen cang caah thinghnah a ei ṭhan ti lo. Cucu Khrihfa kan nun ah Paul nih nun hlun in nunning thar ah a timi kha a si ti kha kaan van chim ta ka duh. Bianabia pakhat te van lak ṭhan ka duh i uh, nun thlennak kong han veite khi uh, frog dangte dangte ti ko si dangte in kan theih dih ko lai. Dangte khi tlang ah ummi si ko lungtang thingtang maw kua ah a ummi si. Titit a duh tikah tlang i a um komi cu a zuang i ti chungah a titit. Cu a ti te cu caan zeimawzat hnuah a kheuh i buluk kan ti le nan ti cio ko lai dah ka ti. A lu lei pum lillel te um i a mei, mei lian nawn te neimi te buluk, buluk ah khan ai cang. Cu buluk te cu ti chungah a nungmi si. Ti chungah a um ko i caan zeimawzat a hong rau i transformation ai tuah vemi si buluk te kha. A nun ai thleng i zeidah a chuak hmasa bik ti ahcun a meikam te khan a hnunglei ke ke hnih an corh. Nan hmuh lengmang cio ko lai. A hnunglei ke ke hnih te an corh. Cu hnu ahcun a hmailei ke ke hnih an corh. Cu hnu ah a mei kha a hram tein a tlong i ke li a neih hnu ah tlang ah a per ṭhanmi a si. Cu bantuk nun thlennak cu Khrihfa kan nun ah hin a si ve awk a si ti kha Paul cawnpiaknak khi a si. Ti chung i kan nunnak kan nun hlun in keli kan neih hnu ah tlang ah per in tlang ah dangte dirhmun in kan dir dingmi khi Paul nih a kan cawnpiakmi a si ti kha van chim ta ka duh. Mah cu he pehtlai cun Mark Claren timi nih commentary commentary a ṭialmi ka zoh i cu ahcun mah hi nun thlennak kong a ṭialmi ah khin tihin min a pek. Kha bantuk in complete transformation of life a nei cangmi hna Khrihfa pawl an nun cu cu bantuk hna cu a ti i New Adam an si a ti. New Adam tiin ca a ṭial i ka rel ka ah khan ka piang bak lo. Paul nih Adam zong a hmang lo, mithar a si a ti. Mark Claren nih commentary a ṭialmi ah min thar a bunh i New Adam a si a ti. Ka fiang bak lo, a caṭialmi ka rel a tang kai fian tuk ning kai fian tuk ning cu mah cu cu tuzan ah khin a dongh lei ah khin kan biahlumnak ah hmang u sih law ti ka duhmi si. New Adam tiah min a pek i zei ruangah New Adam, Adam thar ti cu zeidah a pek? Biahmaiṭhi ka chim bantuk khan Adam thar a um ahcun Adam hlun a um ti khi theih colh khawh bak si. Adam hlun kha a nunning dihlak ai thlen tik ahcun Adam thar ah ai chuah dingmi kha tuanbia a nei ti cu hei cuanh khawh a si. Adam thar an si tiah khan a chim. Nunning ai thleng cangmi nun cu Paul nih Khrih dawtnak nih nun a thlen viar ruangah sining ai dang dih, nunning ai dang dih, nunning hlun vialte kha a lo i nunning thar ai thok timi a cawnpiak hna tikah amah nunnak ṭhiamṭhiam a lak i zeitindah a ti ti ahcun Galati a ngan pahnih a hme pakul ahcun atu i ka nunmi hi keimah ka si lo, ka chungah a ummi Khrih tu a si a timi khi si. Zeicahtiah amah a hlan i Paul a rak sinak a nun hlun cu Khrih he vailam cungah khan khenh chih a si cang i atu i ka nunmi hi Paul nun si ti loin ka chungah a ummi Khrih nun tu kha a si. Ka chung i a ummi Khrih tu a si ti kha Galati Khrihfabu hna rak cawnpiak hna a hmanmi biafang a si. Cucaah Khrih dawtnak nih a thlenmi nun Paul nih a kan cawnpiak tikah khin Mark Claren bia i hlan si ahcun cu bantuk nun ai thlengmi cu Adam Adam thar nun a si tiah a ti i mah cu kong cu tawite hei pial ṭhan ta sila ti ka duh. Adam hlun cu vulei in lak i sermi vulei in a rami si. Adam thar cu vancung in a rami Pathian fapa a si. Adam hlun cu nawl a ngaih lo ruangah hell tlaknak tiang a chuahpitu, sualnak a chuahpitu a si i Adam thar cu hell tlaknak chungin khamhnak zungzal nunnak a chuahpitu a si ve. Cucaah cun kannih Adam hlun tefa kan si ti kha a bik in Baptist Khrihfabu hna nih kan i cawnpiaknak a si tikah kan sualnak hi Adam cithlah kan sinak in misual kan si ti kha kannih nih kan zumhmi kan i cawnpiaknak si. Cu Adam tefa in cithlah kan Adam cithlah kan sinak in misual kan sinak Adam hlun tefa kan sinak in zungzal nunnak ah a kan hruaitu ding Adam thar tefa sinak dingah thlen kan hauhnak kha Mars Claren catialmi chungah fiang tuk i kai fianmi si. Mah hi kong tlawmpal te ka van fianter chap ta lai i Adam hlun tefa cun misual kan si i a thi ding kan si. Cu Adam hlun fa in Adam thar fa ah transform kan i tuah i kan i thlen tikah zungzal nunnak a co ding kan si. Adam hlun fa in Adam thar fa ah Adam thar cu Khrih a si i Khrihfa ah a cang dingmi kan si. Cu Khrihfa i a cangmi cu mi zeidah an si ti ahcun Paul nih rocotu kan si tiah biafang a hmanmi te kha si. Makha zawn kha van luh ka duhmi cu si. Eden dum ah a ummi Adam kha, Adam hlun kha Abraham te innchungkhar i kan lak si ahcun tuanbia he an i tlai dih. Adam le Bawi Jesuh tuanbia le Abraham te innchungkhar tuanbia zong kha ai pehtlai viar min si makha van keih kawh ta ka duh. Adam hlun i a fale cu nu chun fa Hagar fa kan si. Adam thar Khrih i a fa cu nutak fa Sarah fa kan si. Nu chun fa cu Ishmael a si i Ishmael cu nutak fa si lo caah a pa ro a co kho lo. Hagar fa cu Isaac a si, Isak, Isak a si i nutak fa Abraham a nupi tak fa a si caah a pa Abraham ro a cotu kha Isak a si. Cucaah Adam hlun fa in Adam thar fa Khrihfa ah kan can dingmi kha Paul cawnpiaknak a si. Nu chun fa Hagar fa in nu tak fa Sarah fa ah kan i thlen dingmi kha tuzan ah khin fak pin piang u sih ti ka duh ve mi cu si. Mah cu nih cun zeidah a va chuahpi lai timi kha a donghnak ah kan biahlumnak ah van lak ka duh i Galati chungah Galati kan relmi a ngan pali chungah Paul bia kha kan lak si ahcun Khrih dawtnak nih kan nunnak kha chunglei in lenglei tiang a dihlak in a kan thlen tikah mithar kan si i Khrihfa Khrih i a fa kan si i Khrihfa kan si cang caah Pathian fa nan si a ti. Pathian fa nan si cang caah Pathian nih Khrih thlarau kha nan chungah a chiah i cu thlarau nih cun Rom a ngan pariat kan rel si ahcun cu thlarau nih cun ka pa ka pa tiah Pathian kha an auhter khawh hna a ti. Galati chungah cun zeitin thla a ti ti ahcun cu thlarau nih cun Pathian kha ka pa ka pa tiin a au a ti. Cucaah kha bia pahnih kha kan kawp si ahcun Khrihfa kan si hnu ahcun Pathian fa kan si i Pathian fa kan sinak hmelchunhnak caah cun a fapa thlarau kha kan chungah a chiah i cu thlarau nih cun Pathian fa a kan canter i vancung i kan Pa Pathian kha ka Pa ka Pa kan ti khawhnak a kan titernak nun khi a si. Cucu ai thlengmi nun kan timi cu si i cu bantuk ai thlengmi cu Pathian fa nan si i Pathian fa nan si cang caah Pathian thawngin rocotu fa nan si ti kha Galati ah Paul nih a chimmi kha tuzan ah khin kan donghnak siseh ti ka duh. Tu tukum 2020 in 2021 ah kum ai thlen i kan nunnak ai thleng cuahmah mi atu an i khatnak kan kal cuahmah tu a zan khatnak kan phan i tu kum chung kan kar hlannak ah kan nun thlennak pumpak kan thlacamnak Khrihfabu pi kan thlacamnak ah mah hi pawl cawnpiaknak hi kan chirhchan siseh kan i nunpi dingmi siseh ti khi tuzan an sawm kan duhmi hna si. Kum chiar te kan tuah tawn bantukin kum ai thlen paoh ah kan pum vai ap i kan sual ciami ngaihthiam va hal i kan tuah tawnmi sualnak kha a hrial i hrial i zuam, a sum i sum i zuam, tuah ti lo ding vai zuam i thil ṭha kha kan tuah khawh chung i tuah i timh bantuk nun cu Khrihfa nun a si lo. Ai thlengmi nun a si bal lo. A remh in remhmi nun. Cu bantuk cu nun remh a si. Kan nunzia cu ai dawh deuh ving la. Kan i remh khawh chung tam deuh kan i remh khawh le ai dawh deuh chin lengmang ko lai. Asinain fa tak nun a si lo. Fa tak nun a si lo. Ai thlengmi nun a si lo maka kha. A remh i ai remhmi nun lawng a si. A remh i ai remhmi, a ṭamh i ṭamh sawsawhmi fa cu pa ro a cotu a si lo caah tuzan ah hin pumpak kan thlacamnak ah kan nun ah Khrih dawtnak biatak tein ruat in cu Khrih dawtnak nih kan nun hi a dih um ek in chunglei in complete transform kan tuah ve seh law kan thleng dih seh law kanmah tein kan i thleng kho lai lo. Pathian le minung kan i pehtlaihnak zeitik hmanh minung lei tuahsernak i zuamnak in ai tongmi a zeitik hmanh a si bal lo. Pathian lei dawtnak in a luang lengmangmi cawlcanghnak si Khrihfa nun cu. Cucaah kan thlacamnak ah Pathian sinah a thluachuah hal u sih. A fapa thisen le nunnak in a kan ko ṭhantu, a kan kawl ṭhantu, a kan pehtlai ṭhantu hi amah lila a si. Fakpi in Pathian sin thla kan cam hna lai. Pathian nih a fapa Khrih thisen le nunnak in a kan dawtnak a langhternak kha kan dihlak tein pumpak cio nih kan theih hna i cu dawtnak ruangah ai thlengmi nun kan neih a si ahcun fa ah co kan si lai i Pathian fa kan si ahcun a ro a cotu ding kan si ko lai ti kha tuzan ah hin thawngṭha bia in thazaang pek kan duhmi hna si. Kan i hrawm khawhmi cungah ṭhatnak um ahcun kan dihlak caah Pathian tu nih thluachuah kan pek piak ko seh. Tampi kai lawm. Lunglawmhnak tampi kan nei. Tu caan caan ah amah thangṭhat ding in a rak chuakmi nan zate cung ah siseh, hika hmun ah caan a kan hmanpiaktu nan zate cung ah siseh, online in pumh an rak kan hrawmmi tu an rak kan hrawmpitu nan zate cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Bawipa nih a thar thluachuahnak kan pe ko hna seh. Tuzaan kan thawngṭha chimtu cungah lunglawmhnak tak taktak kan nei. Pathian nih hmailei zongah amah sunparnak ding caah hmang chin lengmang ko seh ti zong kha chim ka van duh. Kum 2021 kan kalnak ding lamtluan zong ah hin Bawipa hi kan thinlung tak tein thlacamnak in sawm ko hna usih law kumvui atu tik zong hi dam le lunglawm tein pumpak pakhat cio nih chungkhar tling tein kan phak khawh ṭhannak ding caah kan kalnak ding lamtluan ah hin Pathian hi sawm ko hna usih ti kha chim ka van duh. Kum 2021 Nan zate Bawipa nih a thar in thluachuah in pe ko hna seh, lam in hruai ko hna seh ti ka chim ka van duh. Atu caan cu kan donghnak lei kan phan ko cang i hika hin kan donghnak ah Pu Than Hmung nih thla kan campiak lai cucun kan donghnak kan caan kan donghter ko lai. Kan zate thlacam hna usih. Dawtnak velngeihnak khatmi kan Pathian Bawipa, na fale Bawipa zeihme kan si na kan dawt. Pathian Bawipa, ni chun tlak thla zong Bawipa, nangmah kan thangṭhatnak ah karlak na thong Bawipa nap kham um te na kan phakter pinah Pathian Bawipa tuyan caan ṭha hna zong dam lawm te na phakter ca kan lawm. Pathian Bawipa tuyan caan ah Bawipa na salpa nih thawngṭha chimmi Pathian Bawipa kum 2021 ah nun thleng nun thlennak a kan chimhmi Bawipa nang tu thluachuahnak pe piak ko. Pathian Bawipa tuyan caan hna zong Bawipa kan hramthok kan hal bantukin kan caan kan dihter cang lai. Pathian Bawipa inn lei kan lawinak cio ah Bawipa lampi ah Bawipa tlungril lak in Bawipa nang kan khamh mah inn lo cio ah dam lawm te kan phanh khawhnak hnga nang tu nih lam ka hruai ko tiah khamtu Bawipa Jesuh min pakhat lo Bawi lawm thla cam Pathian.